Good morning. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Kindly mention your request. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubts and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore. Even though it should require a miracle, you have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regards to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and may it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing. The all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for will I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, we trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavor, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradiction of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget
O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remain faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to the eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi Novena to Our Lady of Lourdes for the third day. Third day. For the fifth day, act of contrition, my Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things. I humbly prostrate before the divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena, which the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children, in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities and seek your powerful protection. Do not refuse me, my mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart, and renew the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and obtain, through your intercession, the special grace which I implore from the divine majesty. Mention your request, please. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes, Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Our Lady of Lourdes, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Our Lady of Lourdes, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Our Lady of Lourdes,
Prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in the Lourdes but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness. Visits thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, thou do make one more and save the beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly promise to thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, comforter of the afflicted, health of the sick, final prayer. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in the same great joy. And as you, O Lady, caused a rich spring of crystal and health-giving waters to Gosport, obtain that our divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace to extinguish the love of earthly things and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dahil minasabutan asin nautob sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-inintan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapawang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tayo. Ngunyan Biyernes sa ordinaryong panahon, isabay man yato ang mga intention sa pasasalamat dulot ni Erbing Ubal and family in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Jeannie Siringman, pasasalamat dulot kan Kinday family ni Carlo Lorena,
For good health of families, dulot ni Brian and Beth. Pasasalamat man, dulot ni Tess D. Thanksgiving for 57th birthday of Girly, Africa, dulot ni Winnie Likop. Siring man sa mga espesyal na intention, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biasa Pardo Cantara and family. For Leo and family, dulot kan Arcelia family. To pass the CLE board exam, dulot ni Justin Merlinio Dilarama. To pass the CLE board exam, dulot ni John Paul A. D. Apa. And to pass the CLE board exam, dulot ni John Ivo Vargas. For passing the criminologist board exam, dulot ni Jenica B. Canalita. For safe travel of PMMA cadet, dulot kan Octavo family. For Nilerson to pass the exam, dulot kan Calios family. Special intention, dulot kan Kinday family. For Ray, dulot kan Sarong Devote. And for fast recovery and positive result of my niece, dulot ni Tisdi. Sa mga minasunod kang kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Biasa Pardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Hihino and Pedro, dulot kan Asupardo Cantara and family. Estela, dulot kan Alarcon family. For souls in purgatory, dulot ni Maduna Magdaraob. Andrew and Jane, dulot ni Angelia Moral and family. Sa kalag ni Ruben, dulot kan Asupardo Cantara and family. All Souls, kan Kinday family. Sa kalag ni Joshua, dulot kan Mendoza family. Death anniversary of Mariano Dominga, dulot ni Grace Evan. Sa kalag ni Edie, dulot ni Libertad Toledo. And Tomas and Romel, dulot kan Balitas family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya itong awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Enot na Biyernes, kaining bulan nin Pebrero, siring man nasa katahawan na kita kan nobenaryo kin Nuestra Señora de Lourdes, ikalimang aldaw ngunyan. Asin ang simbahan ginigirumdum sinda San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin pag-iriban nindang mga martir. Naglingkod sa simbahan, nagdusay kan buhay para kay Kristo. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, kusog kan gabos na mga banal, na nagkanigong apodon an martires na sinda San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asinan sa indang pag-iriba sa buhay sa paagi kan krus. Warasan namimibi kami, nahulikan sa indang pamibi, ti musun mi sagkod sa kagadanan, an pagtubod na samong pinapahayag. Huli ki Jesucristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pinanyugon niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Sera. Siring sa taba na pinipili hali sa dulot na atang. Si David pinili sa mga aking lalaki ni Israel. Nakipagkawat siya sa mga leon, siring sa garusa na mga kanding. Sa mga oso, siring sa garusinda mga kordero. Kansya hagbayon pa lamang, ginadan niya ang higante. Asin pinara niya ang kasupugan kan banwaan. Linagpitaw niya kan gapo, na nakagadan kan mapaabaw-abaw na si Goliath. Nakimaherak siya sa kagurangnan, asin tinawanin kusog, an sa iyang kamot sa pagadan kan mapangyaring kalaban. Asin nadagdagan ang kapangyarihan nin sa iyang banwaan. Pinagrukyaw siya huli kan 10,000 na ginadan niya. Inumaw siya huli kan mga balaog na iwinaras nin kagurangnan. Kaya sarong mamurawayo na korona ang idinudulot ninda sa iya. Pinara niya ang mga kaiwal asin mananro na. Pinuho niya ang mga Pilisteo na sa iyang kalaban. Tinunaw niyan sa indang kapangyarihan sa gudno niyan. Sa lambang gibon niya, nagpasalamat siya sa Diyos na urog kahalangkaw. Nagpasalamat sa mga tataramon na panunin pag-umaw. Sa bilog niyang puso, namutan niya ang sa iyang kaglalang. Asinuroal daw, inaawit niya ang sa iyang kaumawan. Nagbugtak siya nin mga arpa sa atubang kan altar. Tanganing an awit, pahamison kan sa indang tugtog. Pinagayon niya ang mga fiesta, asin tinalaan ang sa indang aldaw sa bilog na taon. Tanganing pag-umawon ang banal na ngaran nin kagurangnan, asin ang santuaryo mapano puon sa pagkaaga. Pinara nin kagurangnan ang sa iyang mga kasalan, asin pinalangkaw ang sa iyang kapangyarihan, sagod paman. Itinaos sa iya na nin kagurangnan ang kapangyarihan nin hade, asin pinasarig ang sa iyang trono sa Israel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag-umawan ng Diyos sa kuyang kaligtasan. Pag-umawon ang Diyos sa kuyang kaligtasan. Ang palakaw ni Diyos mahusay. Ang tataramon nin kagurangnan masasarigan. Siya ang kalasag nin gabos na minapaalaw sa iya. Pag-umawon ang Diyos sa kuyang kaligtasan. Buhay ang kagurangnan, pag-umawon siya na sa kuyang gapo. Pag-umawon ang Diyos din sa kong kaligtasan. Huli ka ini, uumawon ta ka kagurangnan. Sa katawohan, mag-aawit ako sa imong ngaran. Pag-umawon ang Diyos sa kuyang kaligtasan. Siya nagtataon nin dakulang mga karahayan sa hade. Nagpapahiling nin pagkamot sa iyang pinili. Ki David asin an sa iyang kapagarakian, sagkod paman. Pag-umawon ang Diyos sa kuyang kaligtasan. Matindog pa ang gabos sa pagrukyaw kabanal na Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga ginibo ni Jesus, nakalakop asin nakaabot sa talinga kan hadeng si Herodes. Pinagsabi-sabi man na si Juan Bautista na buhay liwat. Kaya yaon sa iya ang kapangyarihan sa paggibo nin ngangalasan. May naguhuna na si Juan iyo si Elias. Asinan iba na siya sarong propeta kaitong panahon. Alagad si Herodes, pakadangog kaini, nagsabi, siya iyo si Juan, na sa kuyang pinugutan, siya na buhay liwat. Hulitain ni si Herodes, iyo ang nagbuot na si Juan, dakopon, gapuson, asin ilaog sa bilangguan. Ang dahilan, iyo ta si Herodes, nakikidurog ki Herodias, agom nin sa iyang tugang na si Felipe. Asin sinabihan siya ni Juan, da itugod sa imo, na idurog mo an agom kan sa imong tugang. Huli ka ini, naraot ang buot ni Herodias, asin nagmaawot na ipagadan si Juan. Alagad da isyang mahihimo, huli ta si Juan ginagalangan ni Herodes. Para sa iya, si Juan matanos asin banal, kaya sa iyang sinusurog. Kinapupurisaw ni Herodes na madangog ki Juan, alagad gusto niyang pagdangugon. Uminabot ang kaaldawan ni Herodes, nag-andam siya nin bangkete para sa mga may halangkaw na katungdan, mga opisyal, asin mga dakulang tao sa Galilea. Ang aking daraga ni Herodias, naglaog asin nagsayaw. Ikinaugma ni Herodes ang sa iyang pagsayaw. Asin kan sa iyang mga inalok, ang hadi nagsabi sa daraga, Hagada, kung ano ang gusto mo, asin itatao ko sa imo. Asin paulit-ulit na nagsumpa, itatao ko sa imo an sa imong hagadon, minsan pakabanga kan sa kuyang kahadean. Luminuwas ang daraga, hinapot an sa iyang ina. Ano an sa kuyang hahagadon? Simbag kan ina, an payo ni Juan Bautista. Tulos ang daraga naglaog, nagmadali na magrani sa hade asin naghagad. Buot ko ngunyan man sana, itao mo sa kuya sa sarong bandehado, an payo ni Juan Bautista. An hade na mundo, alagad hulitan nagsumpa sa atubang kan mga bisita, da inakasayuma. Sinugo an sarong soldado, na darahon sa iya an payo ni Juan. An soldado nagduman sa bilangguan asin pinugutan si Juan. An payo ipinugtak sa bandehado, asin itinao sa daraga. Dangan itinao kan daraga sa iyang ina na si Herodias. Ang mga disipulo ni Juan kan ininaisihan ninda, kinuaan bangkay, asin ilinubong. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. We have just heard the passion of John the Baptist. Aramtan na si Juan Bautista, katakod ng gad kan buhay kan sa iyang pinsan na si Jesus. And so, if Jesus were to go through the passion na inot si Juan Bautista, he also went through his own passion. Nagdusay kan buhay para sa satuyang kagurangnan, nagdusay kan buhay para sa mahal na Diyos. Such is the case also of the saint we are celebrating today. Ang ngaran niya, San Pedro Bautista, Peter Baptist. Lilinawon ta po, nalain pa ini kay Saint Peter the Apostle. This is another Peter. Asin bako man ini si John the Baptist na binasa ta sa Ebanghelyo. That is another Baptist. Si San Pedro Bautista was born much later in 1542. Sisay siya. Saro po siyang praile. Siguro sa mga nahihiling ta sa mga pelikula o sa nabasa ta sa mga nobela ni Jose Rizal, pirming pinapahiling ang mga praile na istrikto, daragiton pirmi,
Maraot na mga padi, matakaw kumain. Arog po kaini unusual imagery kan mga praile during the Spanish colonization. But that was not the case with the saint we are commemorating today. San Pedro Bautista was a Franciscan friar o praile. Namundag 1542, naging misyonero digdi sa Asia. As in, an interesting na part po kan buhay ni Fray Pedro, iyon na naglakaw siya digdi sa Pilipinas, napadigdi po sa Bicol. Kaya ang piyesta pong ini, piyesta sa buong Bicol region, lalo na sa Archdiocese of Cáceres, dahil nag-istar siya digdi sa Bicol. He ministered to Bicolanos through community building, through education, culture, infrastructure, and of course, pinalakop ang katolikong pagtubod. Pagkatapos po kan pag-adal duman sa Espanya ni Fray Pedro, pinadaratulos siya tanganing maging misyonero digdi sa Pilipinas. Nag-abot po siya 1583, some years after mag-abot ang inot na mga misyonerong Espanyol. Ang ginibo niya po digdi, siring kan ginibo ni Jesus. Jesus went through towns and villages. This was also what Fray Pedro did. He went visiting homes, ministering to far-flung barangays, naghihiras kan tataramon kan Diyos. And he was a true community builder. Siya po ang nagtabang, tanganing ang mga Kristiyano magkatiripon to build churches, to build schools. Sa Camarines Sur, siya po ang nag-organize kan Christian communities sa Kipayo, sa Baaw, sa Libmanan, saka sa Buhi. Digdi sa Albay, siya po ang nag-organize kan Christian communities sa Uwas, sa Kagsawa, daipang daraga during that time, asin sa Kamalig. Kaya pag nagbisita po kita sa Kamalig, and Kamalig is a historic church, mahihiling ta sa fasad, digdi sa wala, si Saint Francis of Assisi, digdi sa tuo, si San Pedro Bautista, dahil nag-istar siya sa simbahan na iyan. If we visit the Naga Cathedral, we will see Our Lady of Peñafrancia in the center. On the left is St. John the Evangelist. On the right is St. Peter Baptist. Dahil nag-istar man siya sa Naga Cathedral, this saint is close to the Bicolano heart. After his fruitful mission in Bicol, nag-volunteer po siya magpasiring sa Manila, dangan magpasiring sa Japan. Duman nagi siyang katikista, tiniripon ang mga Japanese tangani mantukduan kan katolikong pagtubod. Pero kan nagdadakol na po sinda, natakot ang gobyerno kan Japan kung anong tinutukdo ninda. Of course, they were teaching about Jesus. Kaya sarong aldaw, pinadakop siya, kaibaan pag-iriba niyang mga Jesuita, sinda Paul Miki, as in iba pang mga laikong naglilingkod. Pinalakaw po sinda sa snow, sagkod na makaabot sinda sa malipot na mga salog until they reached the place Nishizaka in Nagasaki. Duman po, ipinako sinda sa krus, siring ki Jesus. And so if we find pictures of Saint Peter Baptist and his companions, we will find them crucified. This is interesting because when this was happening, a letter was coming from Rome to the Philippines. Kay ito po mabagal pa ang komunikasyon. Nag-abot ang surat digdi sa Pilipinas, inaanunsyo na si Pedro Bautista magiging obispo. Pero paano pa? Gadan na siya duman sa Japan, and he died a noble death. He died on the cross. He died as a martyr. Magayunon po ang buhay ni Pedro Bautista dahil nabuhay siya siring ki Jesus. Naglilingkod sa mga komunidad, nagtitipon kan mga Kristiyano. And he did not just live like Jesus. He died like Jesus on the cross, offering his blood to God. Ini po ang invitasyon sa satuya ngunya na aldaw, tamang-tama, First Friday of the Sacred Heart of Jesus. And our prayer every First Friday is to have hearts like Jesus. Makaarog lugod ang puso ta sa banal na puso ni Jesus.
Peter Baptist was like that. He imitated Jesus to the end. Balunon tapo, lugod ngunya na aldaw, an pamibi na makaarog ki Jesus, makaarog sa mga santo asin mga banal. May we also learn to offer our lives to God in our little ways every day, today. Bless you, Lord God of all creation, the heavens who receive the bread of the come first, the bread of life. Lord God of all creation, forgiveness will receive the binding offering, fruit of the vine and work of human hands, and will become our spiritual drink. May be accepted by you, Lord, and may be Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang mga atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ama nin kabanalan, pakiakoa ining mga balaog na dinadarami sa imong atubang sa pagrumdum kan banal na martires na Pedro Bautista, Pablo Miki, asin pag-iriba ninda. Asin warasan na kaming sa imong mga surugoon, magdanay siring man sa pagpahayag kan sa imong ngaran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta pinapadakula ka sa pag-umaw kan sa imong mga santo, asinan anuman na yaon sa pagtios ninda, mga gibong ngangalasan kan sa imong kapangyarihan. Ika ang maugay na nagpapalaad ka ining pagtubod. Ika ang nagpapasarig nin pagtagal sagkud sa katapusan. Ika ang nagwawaras nin kapangganahan sa ralaban, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang mga langit nun, asin ang mga daga nun, sarabay na nag-aawit kan bagong awit sa pagsamba, asin kami, kaiba kan gabus na hukbo nin angheles, nagrurukyaw, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkoasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi,
Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa gabos. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inigibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Lourdes. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, pag-iriba ninda, si San Juan Bautista, gabos na mga martir, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo asin itinugon kan satong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga naghihinguwang makasunod ki Jesus, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya si Yesu Kristo, hade kan mga martir. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan kan sa imong banal na martires, an misteryo kan krus, nagbabanaag. Warasan, nahuli sa kapangyarihan kaining sakripisyo, kami man maging dayupot kay Kristo sa imong aki, asin maghigos sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Pedro Bautista asin sa iyang pag-iribang martir, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mabuhay siring ki Kristo. Salamat sa Diyos.
mga